Nyob zoo tab nrog rau tsoom mloog cov saib mog thiab tshua txhua leej txhua tus, zoo siab yuav rov qab coj peb sawv daws sib cog taug qab mloog txog xov xwm kev kub ntxhov nyob rau hauv teb chaws Iran thiab teb chaws Israel tam sim no yog qhov uas yuav txaus ntshai thiab yuav txaus rhiab tshaj plaws rau yav tom ntej no. Xov xwm kev sib tawm tsam ntawm Hezbollah rau Israel los Hezbollah yeej tua ua rau nrov nqaj tog li nej tau mloog dhau los no npaum nkaus li peb hlawv ib plag teb hav xyoob es nrov npij npij phooj phooj yeej mloog tsis tau suab kiag li xwb. Kev tawm tsam ntawm Israel tam sim no nyob rau hauv teb chaws Amelikas tau nthuav tawm tuaj thiab nyob rau hauv Israel uas yog lawv tus nab khauj Yai Pin Tho tau nthuav tawm tuaj hais tias Amelikas tuaj zaum no tus tuam thawj nais phoo uas yog pab thas tib npus lis Joe Biden tso tuaj rau teb chaws Israel zaum no, nws tau sib tham, Amelikas tau ceeb toom rau Israel paub hais tias 48 xuab moos no na. Lawv hais 48 xuab moos os, lawv muab sij hawm ob hnub, 48 xuab moos mas pom tau hais tias kev tsov rog nyob rau hauv teb chaws Israel xyov Iran yuav tua lub sij hawm twg tuaj rau Israel paub tsis tau li. Tab sis Amelikas ntseeg tau tias, Amelikas no pom tau tias teb chaws Iran thiab Jordan nkawd sib tham zaum no na, ces txhais tau hais tias Iran pab tib xej Jordan, hais txog qhov Jordan nyob toj nab ntawm uas Israel hauv ntej. Es nyob rau peb hnub dhau los no kuv tau muab tham rau nej hais tias Jordan tshaj tawm hais tias yog Iran tua tuaj mus na, cov mos txwv tuaj mus hla rau hauv teb chaws Jordan, ces Jordan yuav txais, Jordan muaj cai txais cov missile uas yog tuaj ntawm Iran los rau teb chaws Israel. Tab sis Iran tsis zoo siab qhov no, Iran tsis zoo siab qhov no ces Jordan tau mus sib tham nyob rau hauv Tehran, ces pom tau tias Iran pab tib xej, yog hais tias Jordan tseem ua li ntawd thiab ces yog ib qho Jordan no los nkag rau koj tsov rog pab Israel tawm tsam Iran, ces qhov no yuav ua rau Jordan thiab uas Iran nkawd tsis sib haum xeeb ces yuav muaj kev sib ntxub, yuav muaj kev sib ntaus sib tua thiab. Yog no Jordan hais tsis tau Iran lawm na. Amelikas tshaj tawm tias Jordan hais tsis tau Iran, li cas los Iran yuav tsum tua tuaj. Ces nyob rau ntawm Jordan kuj tsis tau tham tawm tuaj tias yog tua tuaj ces txais tiag tiag, qhov no Jordan kuj tsis tau tham tawm tuaj, tab sis mas mloog los mus no ces tej zaum Iran yuav siv lub teb chaws Jordan no ua ib qho, ua ib txoj kab hla, siv tua cov mos txwv hla tuaj mus rau hauv teb chaws Israel. Raws li pab thas nas thib lis Joe Biden hais tias nyob rau zaum tas los no na, mas Jordan yeej pab txais twb ua rau Iran tsis zoo siab. Ces npaj no ces Iran yeej tsis muaj hau kev yuav tua mos txwv lug tuaj mus rau hauv. Lub mos txwv no ntshe yuav lug tsis tau li lub dav hlau, ces tua ya, tua ncaj qhov twg ces ncaj qha qhov ntawd xwb. Yog li no, Iran yuav yuam cai tua hla teb chaws Jordan taub hau tuaj mus rau hauv teb chaws Israel kom tau xwb xwb li. Yog li no, 48 xuab moos tom ntej no suav hnub vas thib 6 no mus rau vas thib 7 no seb zoo li cas na. Yog yuav hais tiag tiag nyob rau sab tim Meskas ces suav vas thib 5 nag hmo los rau vas thib 6 no los. Tab sis nyob ntawm peb no, peb Asia no ces peb suav vas thib 6 mus rau vas thib 7, seb ob hnub no seb hnub twg yog hnub uas Iran yuav tua tuaj rau hauv teb chaws Israel. Ces pom tau tias teb chaws Jordan raug Iran kov das loj heev, raug Iran quab yuam loj heev. Ces yog tua xuv no nkawd sib tua npaj no yog tias Jordan yeej pab Israel txais tiag thiab ces tej zaum Iran yuav ua yeeb ncuab loj rau teb chaws Jordan, yuav rub lub teb chaws Jordan los ua tsov rog rau hauv. Nyob rau ntawm cov teb chaws phas thab mis uas yog tsis ua yeeb ncuab nrog rau Israel, tsis ua yeeb ncuab nrog rau Iran ces muaj Jordan, muaj Saudi Arabia, muaj Oman, thiab Saharat Amirat. Lawv peb lub teb chaws no lawv tsis muaj kev koom tes nrog rau lawv thiab teb chaws Iziv tsis muaj kev koom tes. Kev koom tes ces yog muaj Yemen, Iran, Iraq, Syria, Lebanon, cov no thiaj yog cov koom tes nrog rau teb chaws Palestine. Ces yog li no kob tsov rog tam sim no sawv kub ntxhov los mus li no los tus tsim teeb meem tuaj mus no raws li Israel tau nthuav tawm hais tias Israel no tsis tau yog tus mus tsim cov teeb meem ntawm no. Israel no nws tsuas yog ua rog tua rau hauv lav Palestine xwb, tab sis mas tam sim no ces Hezbollah ntsia tsis taus, Houthi ntsia tsis taus, Iran ntsia tsis taus, Syria ntsia tsis taus, ces lawv sawv tawm tsam Israel. Lawv khwj thib kas moos los mus tawm tsam Israel. Yog no Benjamin Netanyahu thiaj li tau nrhiav lub tswv yim los mus tua lawv cov thawj coj, cov thawj tub rog, xws li Iran tus tuaj mus nyob rau hauv koom xum nyob rau hauv teb chaws Syria los kuj tuag, ho nyob rau hauv Palestine los cov thawj coj tuag coob los mus xaus rau Haniyeh, thiab tsis tas ntawd nyob rau hauv Lebanon los Fuad Al-Shur kuj tuag. tuag lawm thiab. Ces qhov no Israel hais tias qhov no yog Israel lawv daws lawv teeb meem, lawv tiv thaiv lawv txoj kev phom sij. Tiam sis ua mus ua los tsam no cov teb chaws no lawv koom tes raws li Amelikas nthuav tawm, pab thas thib li Joe Biden tau nthuav tawm tuaj zaum no mas hais tias Iran thiab Hezbollah nkawd mas yuav thooj txhij, tsis paub nyob rau nram Yemen seb Yemen puas nrog lawv thooj txhij tua rau hauv teb chaws Israel. Raws li qhov nej pom daim map ntawm no no ces lub teb chaws Jordan no yeej nyob nti tag nrho lub teb chaws Israel lawm. Ces yog tias Yemen tua no ces Yemen tua raws hav dej hiav txwv liab ntawm no los mus rau sab qab teb ntawm Jordan ces los tua sab qab teb ntawm teb chaws Israel. Iran lawv tua tom no tuaj ces lawv tua tig teb los mus hla hauv Iraq ces nkag plaws los rau hauv Jordan, kis no ces poob thav rau hauv teb chaws Israel. Tab sis Jordan nyob qhov no, Jordan yuav nyob qhov no txais, ces tam sim no Jordan hais tsis tau Iran lawm ces Iran yuav tsum tua tuaj li os. Hais tsis tau Iran nkawd sib hais tsis haum lawm ces yuav tsum tua tuaj, tej zaum teb chaws Iran yuav muab Jordan khuj ces npaj no Jordan yuav los mus nyob tos, ces Iraq los yuav tua tuaj, ces Syria thiab Lebanon nkawd yuav tua pem no los mus rau hauv teb chaws Israel sab qaum teb ntawm no, ces yuav ua kom teb chaws Israel puas ntsoog kom tas. Yog no qhov no yog ib qho Amelikas lawv tuaj nyob rau sab tom hiav txwv tom no tiv thaiv, lawv mloog rawv seb kev puas tsuaj ntawm teb chaws Israel no yuav muaj kev raug tua loj npaum li cas. Tam sim no lawv npaj na. Raws li xov xwm kuv tau qab los mus yog kob tsov rog no tshwm sim Iran tua tuaj tiag, Israel nyob tos mloog seb Iran yuav tua los tsis tua. Yog Iran tsis tua ces pom tau tias teeb meem tag, yuav tsis muaj ntxiv lawm, yuav muaj los muaj li yam tuaj. Tab sis yog tias Iran tua zaum no tuaj rau Israel tua tag na, ces Israel tua rau Iran ces nyuaj siab. Lawv hais tias Israel lub teb chaws los me me li no xwb, tab sis yog Israel tua rau Iran ces siv cov foob pob txog 2000 kilomev tua rau teb chaws Iran ces yog ib qho uas txaus ntshai. Ces yog tias tag nrho cov teb chaws no lawv sawv daws yeej koom siab tua rau teb chaws Israel ces Israel tau tua ces sawv hauv lub nyuam teb chaws me me quav no mus rau pem Lebanon, sawv qhov no rau pem Syria, sawv qhov no rau tom Iraq, sawv qhov no rau Iran. Ces Israel yuav tsom tua cov chaw tseem ceeb tshaj plaws nyob rau teb chaws Iran, Iraq, Syria, Lebanon loj xov nrog rau Houthi huv si. Israel yuav tsom tua cov chaw tseem ceeb, cov twj tua rog tseem ceeb thiab cov txhab mos txwv tseem ceeb tshaj plaws. Zaum no yuav ua kom lawv sab ib yam nkaus li lawv ua rau Israel thiab. Ces raws li nej pom daim map no no ces yog ib daim map kuv tso rau nej saib hais tias kev thaiv teb chaws Israel no yog lub teb chaws Jordan uas daim av lawv tso cov ntug liab liab ntawm no. Ces tam sim no lub teb chaws no yog ib lub teb chaws uas phas thab mib zoo heev na, tos nws ho pab Israel los, vim rau qhov tias Israel yeej nyob kiag, nws yeej puav tag nrho Israel lawm, tshuav ib qho me me aiv pem no puab rau Syria pem no xwb thiab puab rau Lebanon pem no xwb. Ces yog tua tuaj ces teb chaws Jordan no yeej yuav tsum mag lawv cov mos txwv los hla rau hauv lawv lub teb chaws. Yog tsis li ntawd Israel txais ces yuav tawg saum Jordan lub teb chaws saum cov huab cua saum no, ces cov mos txwv yuav poob na, cov plhaub mos txwv yuav poob los mus ntaus rau hauv teb chaws Jordan, yuav ua rau raug neeg, yuav ua rau raug laj mej pej xeem tej vaj tej tsev tej li ia teb chaws. Ces Jordan muaj cai tiv thaiv kom txhob tuaj txog teb chaws Jordan, yuav tsum tua ntawm ciam dej ciam av ntawm no kom puas tsuaj kom tas. Cov phooj ywg, nyob rau ntawm Iran yeej liam ntshis hais tias 100 percent uas yog Israel tua Haniyeh. Yog li no, qhov no yog ib qho xov xwm kub heev lawm. Tam sim no yog kob tsov rog nyob rau hauv sab Middle East no tshwm sim, zaum no yog ib kob tsov rog antalais, lawv hu tias antalais, lawv yog tias txaus ntshai, txaus ntshai heev. Ces peb mam li sib cog saib mus seb pab thas nas thib npos lis Joe Biden yeej tshaj tawm rau Benjamin Netanyahu paub lawm. Ces tam sim no Yai Pin Thu yeej tau los mus nthuav tawm hais tias kev kub ntxhov ntawm Israel thiab kev kub ntxhov ntawm Iran, thiab kev kub ntxhov ntawm Iran ces yog ib qho uas ua rau sawv daws niam txiv laj mej pej xeem Israel ceeb loj kawg nkaus li, xyov yuav ua li cas li na, lawv lub teb chaws me me thiab Iran tua tuaj zaum no xyov yuav zoo li cas. Tab sis Amelikas lawv cov nkoj yeej nyob ntawm ntug hiav txwv Mediterranean ntawm no tos nrhw txhua lub sij hawm. Amelikas lawv cov nkoj na, koom thab ob lub nkoj ntawm no, lub no yog Askiv lub na, lub tom no yog Askiv lub, lub loj sab tod yog Amelikas lub os. Ces ob lub nkoj ntawm no Askiv thiab Amelikas lawv yeej nyob nrog nraim ntawm no mloog ntsoov seb kev puas tsuaj tua tuaj sab tom Iran lawv tuaj zoo li cas, Amelikas lawv yuav siv tag nrho lawv lub peev xwm lawv mus txais zaum no na. Qhov txuas ntxiv no Yai Pin Thu nws kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias nyob rau nag hmo lawv tau rhuav tshem Hamas cov qhov taub mus sab qab av nyob rau hauv Rafah sab qab teb puab kiag rau Iziv. Txoj kev ntawm no yog txoj kev puab kiag rau teb chaws Iziv. Israel lawv tau muab tua puas tsuaj lawm na, lawv tau caw foob pob rau cov qhov taub nyob rau cheeb tsam ntawm no, ua rau Hamas cov qhov taub no ntsoog thiab puas tsuaj ntau lawm. Yai Pin Thu tham li ntawd tuaj. Qhov no mas tham raws li Yai Pin Thu cov lus xwb os. Ces lub qhov taub nyob rau hauv sab qab av no lawv kuj tau tua mus ua rau cov tub rog Hamas uas nyob nyuaj. Israel lawv pom tau tias Hamas dawv nkaum hauv qhov taub, lawv kuj tau ntes ntau tus Hamas uas yog tawm hauv qhov av los mus li nej pom ntawm no. Tub rog Hamas ces nkaum rov qab ceev li ceev li nej pom ntawm no na. Tub rog Hamas tawm los mus ces Israel lawv twb muab tua ib tug tuag kiag tom no, tus no tawm los mus ces lawv tib teg yog no khwb rwg ntsis ntawm no thiab. Ces ntau ntau lub qhov taub uas yog tawm sab qab av los mus nej ntsia tawm ib yawg ntxiv thiab, yog no tawm los mus ces lawv muab ntes kiag thiab, ho ib lub ces nyob ntawm no. Lub no ces yog no tab tom tawm los mus ces yawg pom tau tias Israel lawv nyob ntawm ib sab. Ces thaum cov tub rog IDF Israel lawv pom yawg Hamas no tawm los ces yawg ces nkag ceev li ceev rov qab rau hauv, lawv thiaj pov foob pob rau yawg, ua rau yawg lub qhov taub ncho pa lug los yog tias yawg lub qhov taub puas tsuaj kiag. Muaj ob lub qhov diam os, ib lub tawm hauv cov hav nyom no, ib lub nyob rau saum daim no thiab na. Ces yawg tawm sab no no ces yawg tshwm pem no, tawm nkag pem no ces yawg tshwm sab nrad na. Lub no yog lub npog daim hlau no, nej pom lawv tua teb ua nws daim hlau ntawm no ya plaws lawm na, daim hlau no na. Nrhiav rhees ob lub qhov no sib tshwm os, Hamas cov qhov taub na. Yawg pem nrhum kuj tseem nthuav tawm tuaj hais tias lawv tau mus ywb tau cov riam phom mos txwv, cov foob pob tua lus tham, cov phom tua tsheb lus tham uas nej pom ntawm no Hamas siv cov no tawm tsam IDF Israel lawv cov lus tham tsis yog dog dig thiab na. Tau cov foob pob no coj los ua lawv tug los yog tias cov no cov Hamas siv tua IDF Israel lawv. Israel lawv tau tua cov tsev uas yog xoom xaim cov tub rog Hamas nyob nyob rau hauv Gaza hauv moos Rafah li nej pom ntawm no tawg muaj ceem kawg nkaus. Lawv tua cov tub rog Hamas tsev mas zuav zog zuav zog xwb na. Israel lawv yeej tua yog nkaus li thaum ntawd lawv pib tua yeej yog siv tib co foob pob loj loj los mus tawm tsam Hamas tsev ces ua nws vau vij voog rau hauv av lawm xwb. Txaus ntshai kawg nkaus, tej lub no teb ua nws ntsoog tag nrho li thiab ntag na. Tam sim no lawv tseem tua hnyav npaum no ziag no na. Niaj hnub no lawv yeej tseem tua Hamas muaj ceem npaum no na, tua rau cov chaw uas Hamas lawv nyob na. Ces vaj tsev ces nkoj pob puas tsuaj tag. Hamas ces yeej yog tias nyob nyuaj kawg nkaus li lawv tua, ua rau Hamas cov khaib tub rog thiab cov chaw nyob tseem ceeb ntawm Hamas, cov xam ngas ntawm Hamas ces raug Israel lawv muab tua ces ua nws ntsoog tag. Qhov chaw no kuj yog ib qhov chaw uas Hamas lawv nyob thiab na, Israel lawv yuav muab tua ua rau puas tsuaj thiab os. Yawg pem nrhum yog tau nthuav tawm tuaj tias nyob rau sab qaum teb puab rau Lebanon, Lebanon lawv cov mos txwv tuaj mus tawg tuaj mus raug rau tej hav zoov, tej hav nyom no kub hnyiab loj kawg nkaus li. Kev sib tua nyob rau sab qaum teb pem Lebanon pom tau tias tub rog Hezbollah raug Israel lawv muab caum tua nyob rau tej hav zoov hav tsuag chaw do li nej pom ntawm no. Lawv tuaj nyob li no ces raug IDF Israel lawv tua na. Hezbollah lawv nkaum qhov av li no ces Israel lawv muab tua ces teb txawm pes lug li no, muaj ceem kawg kiag li. Ntshe pab tub rog Hezbollah nkaum thaj chaw ntawm no tuag tas li, muaj plaub leeg los yog tias tsib leeg nkaum ntawm no muab tua ces ua nws ntsiag. Ces kev sib tawm tsam ntawm Israel thiab Hamas nyob rau nram Rafah sib tua hnyav kawg nkaus. Tam sim no IDF Israel lawv tsoo txog lub qhov taub loj loj uas yog haum tsheb nkag hauv lawm os. Lawv tsoo txog lub qhov taub loj loj haum tsheb nkag hauv no lawm, ces lawv tseem yuav rhuav tshem thiab raws lub qhov taub no mus seb yuav mus tshwm rau qhov twg thiab. Lawv coj tsheb nkag plaws hauv li na. Lawv yuav mus xauj seb lub qhov taub no yuav mus li cas, yuav mus deb npaum li cas. Lub qhov taub no kuj nyob tsis tob ntawm npoo av thiab, thaj tsam li ntawm 5 mev los yog tias 6 mev tob ntawm npoo av ntawd rau hauv thiab xwb os. Lub no na, lub no mas yog lub nyob ntiav ntiav saum no na, lawv siv tsheb mus vij vij voog voog hauv. Ces IDF Israel lawv yeej tau tshawb fawb cov qhov taub no nruj kawg nkaus li lawm, thiab lawv kuj yog tau muab tua ntau lub puas tsuaj kawg kiag li lawm. Cia rau peb mam sib cog saib txuas ntxiv mus rau yav tom ntej seb kev sib tawm tsam ntawm Hamas thiab Israel nkawd nyob rau hauv Rafah no yuav zoo li cas txuas ntxiv tom ntej, kev puas tsuaj ntawm Hamas yuav muaj pes tsawg yam puas tsuaj txuas ntxiv rau yav tom ntej. Kuv coj peb sawv daws sib cog los saib daim clip no ces muab tham los tso tseg li no xwb cov phooj ywg. Ua tsaug rau nej txhua tus los koom kuv. Ntawm no tsuas yog tham qhia rau nej sawv daws paub hais tias Amelikas ceeb toom 48 xuab moos uas yog Iran yuav tua nyob rau hnub vas thib 6 vas thib 7 lub 8 hli no, seb ob hnub no yog hnub twg lub sij hawm twg. Peb mam li tos saib mus na, kuv los yeej yuav tsis mus qhov twg, yeej yuav tshawb fawb tos nrhw seb lawv sib tua thaum twg muab coj los tham piav qhia rau sawv daws tau paub tau mloog lawv caij lawv nyoog lom zem ua si. Ua tsaug ntau txhua tus los koom kuv thiab. Lo lus kawg tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li rov sib ntsib dua zaj tshiab tom ntej no.